Sampai ya, last scene lah. Hello and welcome back to Kabli Food by YouTube channel. Be happy Bendas. Sudah video salam lipin lah, sinon video pangcing populo. Ini bang yo, shooting vlogs. Aku bang tim loh. Dan yang lain bang mau kecing pengicut an. Ini video bang lah shooting vlogs. Mana non nitum tim pen isi lun kas mardo lah so alun non a video isut po pula lah si nang lain ibang mat. Masalah. Wala na to. Kamu ang adem lo may short and tang lo, bang ida. Short and book yo ho po si bang tim tum lo. Nang ibang ma video ba. Okay boss. Nang ibang ma video ba. Bang log lah yo. Kan hitung lo. Oh lah pita kelang yo. Oi asik. Welcome to Iska YouTube channel. देखो डांसर कोरियोग्राफर है ये तो हमारे डांस मास्टर है ये तो देखो mana lom lo shot NG ndak finally guys nonnya kita udah tiba ya nih coba pelan pelan lo mantil halo guys welcome to क्या बता langsung itu channel orang sementara kedua pantame ning klong pen kadam pajari glala si nili tuma video nang klang igda pola si nang itu tami nang klang doni fansi chining rila si non a video da sud bom lo jo oh pun ik pen abang si no amal si non bang ke kang ting hela si an pare hemdam pu ya lo jo non dang last shot kan lo le kan ditung kan ditung ang sero ngati momo a video bang der cha jita me nonton lah. Hello, welcome to Iska YouTube channel. Ya. Video Dari mulai di. Dari mulai di. Tapi video selam lipin lah. Saya konon pancing untuk ya lah. Oh lah pergi kan itu masih ya. Memang itu mau. Dak laksat dan po. Hingga kedam loh. Ini video bang. Shooting vlog baklang pun thorong adalah thela mobile hini bet. Hingga lah. So mobile dan bahan lu itu yang kayak isi ban by video record bom lah si for video for bang nak baklang kon hot dah lah si lah shooting dam along long baklang kon cocok lah si nanti bom nah dah yang last apa jod po nanti bom aja apa ya last scene lah सामने sama foto di klik lo था ya freestyle ta oh yo iya ya wow bhai wow lang mai ai lo oh lah bang ham ton pila ya nili ton la bang dak festival ke bi vera dim nan dak penedam bopul ya. Ini video kayak an si kang ton. Kadam. Be happy Bendas.